juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikut Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita salutna. Selamat hari Minggu. Ada orang so masuk kita tu acara ta, tapar roha hojo warta nadong dihita. Di nomor 10 sada, kor keluarga Parhalado. Di nomor 10 tolu, kor wik Cipinang. Tapa hohom ma, parjo lemahita martangiang na hohom di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita siap buku ede nomor 10 pitu ayat sada rodi ayat tolu. Ati pe malo
marhite-hite guar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala parmulaan ni nasanadong, natamado ibana tinagyon na torop anak tuha sangapon, paninggaton sun indu ni hangulon na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amani salhut para sinorohaon. Nung nga ditatap ho hami bang somon. Aydang majua ho mangalehon anakmu na sasaday. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon doho siya ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang. Sa tupahi hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka si taonon. Asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia, marhite-hite hami. Amen. Tangihon hamu mapati ni debata di bagasan minggu estomihi sadarion ima pati paupaton dohot lapatanna. Pati paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggu di naonomari ma ulahamu nasa siulonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naonomari do di toppa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, mardia do ibana di hari papi tuhoni, di baheni do bain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari para diananai jala di parbadiai. Dia do lapatani odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang tois rohatta, diajarna sian hata ni debata. Iko badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon na hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amen.
atau poti madosata dia dopan di bata martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo na suatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhites yan pangalason nami di patimu. Ima marhites yan tubuh-tubuh ni roha nami narway. Nang siyan pakation nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo na uhum hami alani dosa nami. Alay natarsolsol bagi do hami nuaing alanii. Asi maroham di hami ale di bata nami. Pardengkan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa berusaha nami saluhut na. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa tarwain hami mangoloy ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sorasuda. Na pinar bagabagam di akka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesani dosata. Songono do hata ni Tuhan Jehovah. Nung apola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma didebatan na digijang. Amen.
Tajaha mahatani debata turpuk epistol di Ariminggon. Ima natar surat di 2 Samuel 22 ayat 44 rodi ayat 50 sada. Tajaha marsikat soring anod di ayat 50 sada rapi tamat jahasa. Akup ni nunga di paluaho au sian perbadan ni bangsoku nunga di pabakit ho au gabe ihutan ni akka bangso parbegu gari bangso naso hutada mangoloi ahu. Gari halak na pulik marga mangalesem-lesem au guru do dioloi nasida. Merus do akka anak ni napulik marga jala akka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Mangulu do Jehovah jala tama do papuji-pujion partano batoki jala timbul do data ni hatuaku. Debata do silehon akka pertubolon tuau dohot papatuhon akka bangso tuau. Ibana si palwa au sian akka musuku hodo tongon patimbul au maralohon akka alokku. Nunga di palwa ho au sian jolma si bahen gogo. Di baheni pujiok kumaho ale Jehovah di tonga-tongani akka bangso perbegu jale dehonok kuma guarmu rapita. Ibana si patimbul akka hatuau ni rajana jala ibana mabain asil roh atu jolma naung minihanai tu sidau do tu binukparanai ro di saleleng-lelengna. songoni masahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa amen. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit ti panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di pinarsilang na tua tu banwa to rudung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manay tu surgo lahud dulu tu siya mun debata Jehovah amanay pargugo na suhoto dusani di sima ibana pay mamula sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate. Au porsea di tod di perbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dot dihasisahan ni dosa dot dihatai na mandok mula mangolu do sugot daging ni halak naong mate
dohot yang uluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Rap tabigima tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu tanggal 15 Februari 2026. Sada kegiatan kategorial. Mamuka sian hari Senin 10 Februari 2026, patu pautama sudi kegiatan kategorial dohot punguan-punguan, sude kategorial dohot punguan asam markoordinasi tu seksi dohot tu dewan nabe tu pelaksanaan kegiatan jala sekretariat menjadwal hon sude kegiatan hobar tu ruangan dohot inganan na adong manang gereja di gedung Senantang lantai 2 lantai 3 Timotius besar dohot Timotius kecil. Paduahon partangan week dari Rabu tanggal 10 Februari 2026 masuk pukul 10 siawib ima sada week Pulomas Kampung Baru nambah jabui situa week inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Romang. Week Kelapa Gading dibagas ni keluarga Mang Situa Richard Panjaitan Inang Ida Lamtiur Borustorus alamat Jalan Janur Indah Opat Blok LE 10 Tolu nomor Tolu Kelapa Gading Jakarta Utara. Di hari Kamis tanggal 10 Februari 2026 masuk pukul 10 WIB pertanyaan di Wik Kayu Putih Kaflim Polri dibagas ni keluarga Mang Situa Bitner M Siagian Inang Nurhayati Buru Napitupulu alamat Jalan Taruna Dalam RT 012 RW 10 nomor 56 Pulau Gadung Jakarta Timur inganan pertanyaan di ruang Lukas HKBP Romangun. Patulun pertanyaan Bonataun. Pertanyaan Bonataun dohot launching orientasi pelayanan distrik Walu DKI Jakarta di Patupa di hari Senin tanggal 10 Februari 2026 masuk pukul siawib di gedung Sopo Marpikir. Nah ni dohotan ni 15 halak sian Huriata HKBP Romangun ima utusan ama, utusan ina, utusan lansia, utusan sekolah minggu, dohot utusan remaja, nani uluhon ni amang pandita resort HKBP Romangun. Paupaton rapat majelis pekerja lengkap. Di Patupado rapat majelis pekerja lengkap Manang MPL tahun 2026 PGIW DKI Jakarta masuk di hari Senin 1 hari Rabu tanggal 20 Tolu 1 tanggal 25 Februari 2026 di Swiss Belcourt Bogor Jawa Barat. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengutus amang pandita Manapar Panjaitan STH MM gabe anggota pengganti lahu mandohoti rapoti. Palimahon kunjungan lapas Cipinang. Seksi Sending Marturia HKBP Romangun di hari Kamis tanggal 10 Februari 2025 masuk pukul siawib patupaun pelayanan ibadah Gereja Petrus Lapas Kelasada Cipinang dan niuluhon ni inang pendita Jojor Borupardede MTH. Ponopon Sintua Purnabakti. Sadarion di Minggu 15 Februari 2026 masuk pukul 10 WIB patupautama pelepasan Sintua Purnabakti manang Sintua pensiun tu inang Situa Rospita Buru Sinaga Sianwik Cipinang ala naung memasuki usia pensiun 65 tahun. Sipul permingguon di Patupado acara ramah tamah di ruang Timotius. Papituhon maka tidakon hapersion manang sidi khusus. Gereja membuka program manghatidakon hapersion manang katekesasi sidi khusus dohot persyaratan boima dijaha di harutas tikting. Formulir pendaftaran boima dijalo sian kantor sekretariat jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Pawaluhon Komisi Beasiswa. Di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 masuk pukul 15 WIB maringanan di gereja Patupautama Pasaton bantuan beasiswa Turuas Namanjalo bantuan sian tingkat SD, SMP, SMA, tingkat perguruan tinggi
Jala sudi pelajar na mandapot bantuani asaroma rap dohot natoras manang wali. Sada sumber penerimaan komisi beasiswa ima marhiti papungu pilihan khusus di ibadah minggu, marhiti amplop na pinarade jala patupau tama hari Minggu di tanggal 1 Maret 2026. Pasiahon kebutuhan pemusik sekolah minggu atau pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun manugihon ruas niuriata asa pasidohot gabe pelayan pemusik di ibadah dohot kegiatan sekolah minggu. Dohot persyaratan boima dijaha dihat rotas tikting. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi Jessica Tambunan dohot Nela Tarihoran. 10. Hasil keputusan rapat huria. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja, HKBP Rawamangun telah melaksanakan rapat huria pada Sabtu 7 Februari 2026 yang diikuti oleh Parhalado perwakilan jemaat dari setiap week, ketiga dewan, Koinia, Marturia, dan Diakonia, dan pengurus seksi Yayasan Sinantam, Komisi Beasiswa, Badan Audit. Rapat huria berlangsung dengan suasana yang penuh kedamaian, ketenangan, kesatuan hati, dan sukacita di dalam kasih Kristus. Dalam rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan, rapat huria memutuskan 1. Laporan Badan Audit. Menerima laporan dan rekomendasi Badan Audit tentang pelaksanaan program dan anggaran tahun 2025. Kedua, arah dan pelayanan tahun 2026 HKBP Rawamangun. Pertama, peribadahan. A. Melaksanakan ibadah minggu di rumah jemaat yang sakit menahun 1 kali dalam 1 bulan. B. Melaksanakan Partangyang Week minimal 2 kali dalam 1 bulan. C. Melaksanakan keputusan Sinode Godang tahun 2024 dan Rapat Pendeta tahun 2025, yaitu tidak lagi menggunakan musik interlude pada bagian antara pengakuan dosa dan janji pengampunan dosa. Doa persembahan hanya dibacakan pada ibadah minggu, sedangkan pada ibadah Partangyang Week dan ibadah kasual tidak lagi dibacakan. D. Melaksanakan Partangyang Week dengan tema pengajaran iman di tengah keluarga dan ibadah minggu keluarga 1 kali 1 bulan. Kedua, Parhaladoan. A. Melaksanakan pembinaan dan pembekalan Parhalado Partohonan. B. Pembagian rasio pelayanan yang ideal bagi situa. C. Melaksanakan perekrutan calon situa. Ketiga, pelayanan week. A. Merealisasikan dan menindaklanjuti keputusan rapat huria tahun 2025 tentang pemekaran di beberapa week. B. Melaksanakan pendataan ulang basis data jemaat. Keempat, dewan-dewan Koinia, Marturia, dan Diakonia. A. Melaksanakan program kerja pelayanan dengan mengacu kepada tema orientasi pelayanan, yaitu pengajaran iman di tengah keluarga. B. Melaksanakan periodisasi di setiap seksi pada bulan April 2026. C. Melaksanakan pembekalan pengurus seksi periode 2026-2028 secara serentak di masing-masing dewan. D. Berdasarkan aturan peraturan HKBP bab 1 pasal 5 poin 2.4 usia remaja 12 sampai 17 tahun, maka pra-remaja masuk ke seksi remaja. Kelima, Geraha Nomensen. Membentuk kembali panitia pembangunan Geraha Nomensen periode 2026 sampai 2028. Ketiga, program Dewan Koinia, Marturia, dan Diakonia. Menerima program dan anggaran ketiga Dewan tahun 2026 dengan berlandaskan orientasi pelayanan pengajaran iman di tengah keluarga. Keempat, para artaon, sekretariat, dan bendahara. A. Menerima konsep anggaran menjadi anggaran huria tahun 2026. B. Melaksanakan perubahan pilihan tahun
menjadi pilihan bulanan yang besarnya minimal 50.000 per bulan atau per kakak. C. Melaksanakan pengurangan pencetakan warta jemaat dengan cara membuat warta jemaat digital serta penggunaan buku acara ibadah remaja dan ibadah pukul 13 WIB. Kelima, Komisi Beasiswa. A. Menerima laporan Komisi Beasiswa tahun 2025. B. Pengelolaan keuangan Komisi Beasiswa dilakukan secara mandiri dengan pengawasan per tahun dan diaudit oleh Badan Audit. Keenam, Yayasan Sinantam. A. Menerima laporan Yayasan Sinantam. B. Meningkatkan akreditasi TK Sinantam dari akreditasi B ke akreditasi A. Hasil lengkap program dan anggaran serta notulen rapat huria tahun 2026 akan dibuat dalam bentuk buku. Tambahan Namar Syahid, Amang Pantun Huta Barat, dari WIK Cipinang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang IGD. Pilihan dot akau udut ni buah tajahama di Harutas Titing, naung pinaradeni huriata, di pasu-pasu di Batama akabarita masa, dot ulaun akasi potopauta, bain sangap di Guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion, moliate.
Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatani itu hata, turpuk jamita di minggu tasadarion imana tarsurat sian Evangelium Lukas bidusia memuka sian ayat 20 sahat tu ayat 30 sonom mahatana takasma tapayutihut. Marsangap Tuhan Yesus didolok. Arga waluari dong salpu hata odeng ditogihom si Petrus, si Johannes doho si Jakobus nakok tu dolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mibar ma rupa ni bohina jala marlinang-linang ma parabitonna. Makatai ma dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapo donasida idaon akana humatahun ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dot akadonganna alai dungo nasida gabi diida mahasangapon nai nang halak na duwe jongjong di labungna. Dalam martahi sirang nasida sian ibana ni nasi Petrus mamadok Yesus. Oh guru dengganan i dison upauli hami ma sopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. So adong di boto nani dok nai. Maddo sangoni dope ibana, Roma obun sada mangalinggo minasida, gabe hata hutam manasida, lau bongot tu bagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok. Odo anakku naptarpili, tangihon hamu ma ibana. Jadi dong makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida di si laos mau hom do nasida dang di pamotohon na di ida nasidai tu age ise anggo diaka arii. Ido yang go sahatna di bahasa Indonesia hujahama musai dihita.
Yesus dimuliakan di atas gunung. Kira-kira 8 hari sesudah segala pengajaran itu, Yesus membawa Petrus, Yohanes, dan Yakobus lalu naik ke atas gunung untuk berdoa. Ketika ia sedang berdoa, rupa wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Dan tampaklah 2 orang berbicara dengan dia, yaitu Musa dan Elia. Keduanya menampakkan diri dalam kemuliaan dan berbicara tentang tujuan kepergiannya yang akan digenapinya di Yerusalem. Sementara itu Petrus dan teman-temannya telah tertidur. Dan ketika mereka terbangun, mereka melihat Yesus dalam kemuliaannya dan kedua orang yang berdiri di dekatnya itu. Dan ketika kedua orang itu hendak meninggalkan Yesus, Petrus berkata kepadanya, "Guru, betapa bahagianya kami berada di tempat ini. Baiklah kami dirikan sekarang 3 kemah. 1 untuk engkau, 1 untuk Musa, dan 1 untuk Elia." Tetapi Petrus tidak tahu apa yang dikatakannya itu. Sementara ia berkata demikian, datanglah awan menaungi mereka. Dan ketika mereka masuk ke dalam awan itu, takutlah mereka. Maka terdengarlah suara dari dalam awan itu yang berkata, "Inilah anakku yang kupilih, dengarkanlah dia." Ketika suara itu terdengar, nampaklah Yesus tinggal seorang diri. Dan murid-murid itu merahasiakannya. Dan pada masa itu mereka tidak menceritakan kepada siapapun apa yang telah mereka lihat itu. Ido Yanggo Sahatna. Urian itu hata hamwa kamang do tinang ganup hita taboto do naridokna di ruang ICU. Molo nga masuk sasahalak tu ruang ICU, mungkin kita ya do siak kita nadong dinaing namar pungu di tongani bagas joro Tuhanon. Ya mungkin dirawat di ruang ICU. Dalam mungkin yado kita masuk madulo keluarga manang dongata di ruang ICU. Ay molo nga masuk sasahalak tu ruang ICU. Dohonon adong do halak madokon 50-50 na main ninna. Adong do halak madokon di sido gudang akka nasohya tarpikiran, nasohya tardungdung ni roha boy tubu, boy masa ninna. Aung do songoni halak mangalion pangatusion dung masuk sasahalak tu ruang ICU. Amo kamang do tinang memang boy do honota ditiki sasahalak masuk tu ruang ICU adong do gudang do pengalaman-pengalaman na masa na Jepang di na masuk tu ruang ICU sasahalak. Aung do sada kisah ni sasahalak na mengadopi manang mendampingi nah hinaholongan na masuk tu ruang ICU. Di sada inganan adong mana marguar si A tabahin warna sahalak na poso ni tuhata do partohonat do ibana di tonga-tonga ni huria. Jala tarbarita do warna tarbarita do halakna na burju na sederhana. Jala pakobasion na pe di tonga-tonga ni huriai songoni do uli bagak bui do dinikmati niaka dihilala akar ruas ni huriai. Alai di sadatiki di paboto homa ia nahina holongan na inata jabuna difonis ma gagal ginjal stadium akhir. Jala dung difonis songoni pakilalaan ni si ima ya amatay ni narohana on nama songon portibina gabe runtuh manang tadokon dang tardungdungi bana me. Dunia ini dianggapnya sepertinya mengalami keruntuhan jalati patu ibana. Nah selilingon ibana mangalehon menguatkan pakilalaan ni halak namar sahid apalagi ditiki adong akan nama dokot difonis songonod do imana na rodo amatay mangalehon magguguihon akan namar sahiti alai ditikyon imana ma na mangadopi na haciti.
mardalan, mantuduk imana di lorong ni rumah sakit ini, saya ni rohana, waduh Tuhan, songo dia do nama sono yang na huadupion ina rohana soni. Di sadatiki, di Bagasaborong ini, di ruang ICU, dengan suara-suara mesin-mesin yang ada di ruang ICU itu, menambah sebuah kondisi yang dramatisir sekali. Kondisi yang mencekamkan sekali. Ditiup imana matangan ni inat tanai. Nagale, uhud, di day mana ma, jala, saya mau do mana naing martangiang, gajang. Dia sulit untuk berdua begitu panjang. Alanga pojot di rohana, di idai mana gale, nah hinaholongan di rohanai. Ola sada do kalimat ni tangiang, napi saat mana tu di bata. Di do ibana, Tuhan perlihatkanlah kemuliaan-Mu. Meski bukan seperti yang aku mau ninai mana songoni. Tuhan patudu maha sangapommu. Nang pedang songona di rohakku ninai mana. Adong do pakirimon ni mana di hamalumoni marhiti hamuliaon ni di bata. Alai di kondisi keheningan ni nasongoni mana martangiang ukap ma si malolong ni inat tanai nah hina holongan nai dido imana masongonon. Bang, ido panggilan di mana? Jangan takut ini mana. Tuhan ada di sini. Aku melihat terang itu di mana. Amo kamang do tinang ditiki di do songoni tarok Tuhan do bahkan busisau do pakilalaan niamatei bahkan nina rohana. Buana ma, ahana masa. Ai odo hamuliau ni debatana ni maksud ni nina rohana songoni. Alai dung 3 hari 3 hari berikutnya marujung ngulu do. Imana hinalongan ni rohana. Gudang do halak berempati di kondisi ni amatai. Gudang do halak madokon kamu harus tegar Pak Nina. Alai dido ibana do songonon dalam sebuah ungkapan mengalusi akahalak na Roma dulu ibana dido imana sonon. Saya tidak melihat kemuliaan Tuhan sebagai mukjizat kesembuhan ini mana. Saya melihat kemuliaannya dalam damai di tengah badai. Saya melihat kemuliaannya ketika maut tidak bisa mencuri pengharapan ini mana. Ima ungkapan ni mana, hasangapon ni debatai dang jupakku, dang huida sian molo adong mukjizat ni hamalumon. Alai huida sian hadameon, na huida ditiki hamaolon gelombang badai huida ini mana songoni. Ido bain hamu kamang do tinang molo alak muki kita madokon bahkan molo taringoti tu hasangapon manang kemuliaan ala taida sian turpukta manang topik ni jamita dihitam topik ni minggu ima nama dok marsangap Yesus di atas dulu Yesus dimuliakan di atas gunung. Urian itu hata mo kamang do tinang hamuliaon kemuliaan itu hasangaponi macai taharikot todo di bagasan parnguluata. Ya, kemuliaan itu penting. Tetapi apakah kemuliaan yang boleh kita simpulkan? Apakah sesederhana yang pertama sekali songona di pabotohon ni amatana kini ima dalam sebuah kesembuhan? Ido hasangapon manang hamuliaon holan sebatas ido na taida. Hamo kamang do tinang memang molo di pabotoho di bagasan nguluta gudang do hita mangidohon asa sai jupang mahamuliaon dalam bentuk hal-hal yang luar biasa. Hamuliaon na mungkin dibayangkan songon maluma nangpe stadium akhir nina di lewat debata muzizat halongangan maluma dungi
tadok ma hasangapon ni debata Jepang do dison. Sesederhana itukah yang dikatakan hamuliaon di bagasan parnguluata. Amo kamang do tinang dihita saluhutna. Iman na taida nuaing di bagasa turpukton. Uju Yesus Kristus na naik ibana tudolok di buah ni mana di togio ni mana tolu halak sisianna laho martangiang alai tarpodom maka sisianna na tului dina martangiangi Jepang ma nanidokna hamuliaon manang Jepang ma nanidokna sebuah perubahan transfigurasi ni Tuhan Yesus Kristus. Nah molo diida ditiki sebelum roh martangiang ibana akasisian nai marnida hadirion ni Yesus hanyalah sebagai songon sada colma manang sebagai manusia semata do dang ngadong na asing manang istimewa di nasida. Adorang sonaik Tuhan Yesus Kristus tudolok rabdo tak kesisianna akan natorop marnida Yesus hanya sebagai seorang manusia biasa. Yang memiliki sisian na adong akasisian na. Alai dina naik ibana martangiang ibana. Ditiki akasisian nai natarpodom. Martangiang ibana Jepang ma nanidokna transfigurasi. Bentuk asasi molidokon transfigurasi. Bentuk yang ditersembunyi nadong di bagasan ni diri ni sasahalak patar. Nyata bentuk bentuk keilahian ni debata ditiki Jepang transfigurasi patar mai. Nah mau lebih botongan marmulia bercahaya debata. Itu na idokna transfigurasi. Allah ditikinana namartangiangi ibana Jepang imana mai. Ima hamuliaun di papatar ma hasangapon ni debata. Nah sebelumna tarhukupani alai dung martangiang imana dungi tarida mamuse to dua halak ima si Elia dohot si Musa debatu duhom ma ima hamuliaun hasangapon ni debata. Amo kamang do tinang naisani idauta hasangapon ni debata boido Jepang ta sian tangiang. Itu sada poin nataida marhite turpukon. Hita makalomohon di bagasan dirita bahkan taparahasita do aka hasangapon manang hamuliaon ni debata sait idauta di bagasan nguluta di dia doi. Marhite napinatuduhon ni Yesus Kristus ima salah satunya adalah ditiki martangiang. Hasangapon ni debata itu akan nyata. Amo kamang do tinang di hasangapon ni debata napinatuduhon ni Yesus Kristus dot napinatupa ni debata tu dua halak si Musa do si Elia. Hasangapon ini bukan hanya dalam bentuk molotadokon sebuah sukacita saja, nyaman-nyaman saja, mungkin enak-enak saja, tidak. Alai hasangapon ni debata adalah ketika di dalam patar muse molo muncul molo tarida molo patar hasangapon debata maka akan ada misi maka akan ada ulaun ni debata na ikon si pasauton na ikon si ulahonon ido bay namang do tinang molo martangiak kita ingot tita ma hasangapon ni debata patar disi jala ikon ulahonot tadui. Ido bain di dokon pangaci do hita di bagasatang yang tamadokon Tuhan uhaholong idong aku husesa dosa di dong aku nang pehaciti roh aku alai dung amen tadokon berarti hasangapon ni debata disi ikon mangulahon isi natang yang taido jala ikon molo tadokon tasesa dosa ni dongata ikon ulahonot tadui. Alani itu tadokon misinya adalah melaksanakan apa yang dikehendaki Tuhan.
Sarupa di tiki hita marulau nabadia, tona ni ulau nabadia, madok songonon, salah satunya. Unang be dati mardosa. Tajalo dalam bakti kina majalo, di hati da kokodo, halak pardosa ho, ya olo. Olo doho, manesa dosa ni dongamu, olo. Hasangapon ni de patadi si jupang do. Alani dosai marulau nabadia hita, ikut do hita olo manesa dosa ni dongata. Ingat tamu do pe amang do tinang hamu akan tua-tua nami na jolo, ditik kisai marulau nabadia hita marsi jalangan do hita. Ingat tamu do pe, masa do pe dihamui, au ingat do pe, saya diki SMA do pe au tiki di gereja nina tua-tua di Hatopan Medan, saya marulau nabadia Petor marsi jalangan do sude aka na marulau nabadia. Roman no sada saha tu keliling. Ai si dotong marsi jalangan ala manguduti na idokna manesa ni sonidongan. I jalang may mana molo mungkin na lagi dang pas rohana i molo isi iko marsi sisa dosa dong. Ido nakin natado ko mula molo ngajupang hasangapon hamuliaon di debata, maka akan melaksanakan misi Allah. Ulau ni debata. Songon di bagasa turpukton. Dena makatai Yesus dot si Elia dot di bagasa turpukton ima si Elia dot si Musa nakok ibana di ayat 30 sadai 30 sada makatai ma dua halak do tibana ima si Musa do si Elia marhasangapon na sida idaon akan humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Musa dan Elia, Musa pembawa hukum Taurat Tuhan dan Elia adalah mewakili panurilang ni debata. Di diri ni Yesus, nasa nabi nuan ni si Musa do nani hatao ni si Elia di pasikop di diri ni Yesus. Si jala di pasidung di diri ni Yesus di huta Jerusalem martudu-tudu ima di hamamatena di hau pinarsilang. Di sido na pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus di papatar debata di diri ni Yesus Kristus iki martangiang do pacupang do si Elia do si Musa hasangapon ni debata ima paluaho jolma sia dosa jala diulahon Yesus marhite hamamatena di hau pinarsilang. Ido hasangapon na pinatudu ni bata marhite di bagasa turpukton. Makanya misi Allah adalah pada diri Yesus menyelamatkan manusia dari dosa. Hamu kamang do tinang hidup bae natadokon maka dikatakan bahwa Musa dan Elia berbicara tentang kepergian Yesus, tentang penderitaannya di tengah cahaya kemuliaan. Topiknya adalah salib. Molo di Paboton ini paradoks iman Kristen, kemuliaan dan penderitaan berjalan bersamaan. Ai molo tapi kiri hasangapon merdalan rapak dohot hapersuhon. Na ideal lasniroha mardalan tu hasangapon. Na ideal sian sudut pandang ni hita jolma. Alai sia sudut pandang ni debata laho paluaho jolma sia dota hasangaponna berjalan bersama dengan hapersuhon manang penderitaan. Odo molotadokon rumus mengalahkan kuasa dosa. Odo rumus mengalahkan kuasa dosa di haserepon ni debata. Di sido ibana patuduhon hasangaponna dota manang hamulionna. Ini yang sangat membuat kita semakin mengimani dia. Hamu akamang dotinang. Hamu akamang dotinang songon nakin amata na marsa aina amata na mengalami
kehilangan kekasihnya tersebut. Kemuliaan manang hasangapon ni debata dan Jepang ni mana sian hamalumon ni parsahiton ni. Kekasih hati dia. Alai adalah ketika kedamaian ni kekasih hatinya berjumpa dengan Allah. Jalai mana pe mengalami sebuah kekuatan Allah di mana songoni belgani asini rohani di Batam. Namang iyo tamu kamang dotinang dihita saluhutna dung cupang nanidokna ima marahasangapo di batu do de bata ulauna ya aka sisian na tolu halaki motor di halaputi do asa unang mago hasangaponi dung transfigurasi i dung marlinang lidang aka marlinang lidang aka parabiton ni Tuhani dohot na dua panuriang nakin nina rohana asa hot dison di baim mainganan nina. Bahwa hasangapon di debata tidak hanya berdiam pada satu tempat, alai hasangapon di debata adalah beraksi mangulahon-ulaud do. Sarupa doi hamang do tinang bongot tita nuaing di parmingguon di bagasa sadarion. Jepang tado hasangapon ni debata nuaing. Dada holat di soni. Tidak hanya di sini kemuliaan Tuhan itu. Dan tidak hanya sebuah kekaguman yang kita lihat sebagai kemuliaan Tuhan. Moloholan kekaguman semata do hasangapon ni debata di hita cukup do hita puas itak nison. Cukup do hita mangulahon itak nison. Alai hasangapon ni debata nison dinamula kita. Siatongan di bagas joroon adong si ulahonota. Molo akasisian nai nakin hupauli hamima sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia sodong di boto nani dok nai nina. Makanya dang i holani na di pabotohon tidak. Arupa dia mang do tinang molo sada tiki di patudo debata manang di paboton marhiti turpukon patuduhon ni batado hasangapon na toktong di tonga-tonga ni bagas jorot taon, di tonga-tonga ni parhuriau taon, di tonga-tonga ni rumah tangga tabe di patuduhon ni batado. Bahkan na pertanyaan ni ngau pabotohon ni ale pabotohon ko mamuse di parminggonon amang dotinang. Saya ido hubua di bagas atangnya kutangyang syafaat tunwaing. Imadung di pabotohon obar balok taon. Rumah sakiton ditawarhon tuhita. Ditawarhon tuhita asa hita manuhor. Parjolo dilihat proposal tuhita songoni. Ninarwak ko songonon. Bah, ayah don. Na di patudo debatado hasangapon na. Bui di mola dirokon. Di paleb manang tadokon ukap rohana sida. Kita parjolo di patawarhon. Makatai hami nari Jumati dohot nasida. Tabu labok makatai do nasida. Adong dope tindak lanjut nami makatai muse hari Senin. Alau ida hami asa suku kami jota henarami. Padaron nami saya naraku nahasangapom mudo Tuhan. Molo hasangapom mudo ikon ulahonon nami doon. Tardung dukodo Tuhan noni. Ima, ala di bagadis tu kita. Amang do tinang molusauti penambahan laham mahita. Bagakia ma huriaton taksonom pematadokon malotadokon wado mengembangkan ngai diukap de batabe. Ngai diukap de batabe on. Alani dada holan molotadokon hasangapon ni debata dison alai doho dohita ikon mangulahon hasangapon ni debata molohan sadatiken non taputuson laho taului manuhori
Dalam waktu dekat maka tayo pehami do parhaladu bonon nami udangon nami manon sadatiki rapat huria agenda tunggal maka tayo taringo tusi. Hidup ay namang do tinang molo tadokon na tadok bahwa hasangapon di bata tidak seperti yang digambarkan oleh kekaguman semata saja. Nah cukup kagum songoni tidak. Ala ikon ulahonon banyak aktivitas di batu do de bata adui. Alanima dihita salut namang do tinang apalagi dung didok si Petrus songoni alarangi boto imana alai tor dilinggomi aka obunima na tolu halaki Jesus si Elia do si Musa makuling ma suara sian obun nama dok odo anakku na tarpilii tangi homma ibana kamu akamang do tinang molo di pabotohon tangi homma. Ya, manangi honon molo di hitalak Batak adong do upama nama dokon gir-gir manangi-nangi bakol makatahon. Dalam artinya tekun dan semangat mendengarkan tetapi lambat berkata-kata nena. Yang lain memang tadokon ungkapan di hitalak Batak doi yang memiliki makna etis yang mendasar dalam relasi sosial. Terlebih dalam komunikasi. Memang ninna aledak sudei dan gabi stigma jalanang tabenot gabi stigma manang dicapkan sama kita. Orang Batak itu memiliki cap bagi orang yang suka berbicara ninna. Tetapi tak suka mendengar. Hidup bayan adong istilah hidupko si gudak kata di ninna kan. Perhata sada ni ninna. Kola natana pikion ninna. Alay ulau manangihon maul do sudi. Tetapi satu hal yang sangat istimewa dalam hidup kita ini, orang yang kuat itu adalah orang yang mau mendengar. Orang yang bijak itu adalah orang yang mau mendengar. Manangihon, ditangihon, ninasoni, dungi pa husor-husor. Kamu akamang do tinang ketika ada ungkapan yang disampaikan oleh Tuhan dalam nats ini, napabuahon odo anakku natarpili tangihom ma ibana. Allah di Yesus Kristus do pusat daripada ulaun ni debata di diri Yesus do hasangapon ni debata di diri ni Yesus do nasahata ni debata di diri ni Yesus do. Ima ulaun paluaho jolma di dosa di diri ni Yesus do aka na denggan na uli na pinatuduhon ni debata. Tidak ada yang kurang dari diri Yesus, maka dengarlah dia. Mololau peibana tu Jerusalem paujukon pasidukon ulauna ima laho. Mari kita mendengar molohalak mandokon hawotodo mate aledang adong. Mati dia penersilang, aledang adong hasalaanna. Itu sebuah kebodohan. Tetapi bagi Yesus, karena itu adalah sebuah hal yang luar biasa dan sebuah pekerjaan Tuhan. Dan itu sangat bermanfaat, sangat berarti dalam setiap hidup manusia. Maka dengarkanlah Yesus. Didirina do hasangapon ni debata. Alanima dihita saluhutna. Hamu akamang do tinang molo dihita noaing bado bainota adong ma kesimpulan marhiti turpukon dihita hasangapon ni dipata jupang tado dingoluta ditik kitaului jala taulahon lomoni rohani debata. Di sido Jepang ta jala pakor hon nape jala otado siat debata. Napa dua hon tangiang adalah persaoran narosu tu debata. Tangiang adalah tempat kita berjumpa dengan Allah dan Allah akan menunjukkan papatarhon hadirionna
tuhita di bagasan tangiang. Alani unang marnaluja kita martangiang. Ala molo tadokko do tahari koton ngolu ni debata, lakukan tangiang. Molo tadok do tahari koton do hadirion ni debata, unang masohot kita martangiang. Lam martangiak kita. Napatuluhon tuho inang situa nami, inang situa boru sinaga. Pakobasyomu na selaon diulahodo ulaw ni Tuhani. Tohonan na jinalom na siya debatadui. Hadirion ni debatado na pinatuduan mo disi. Alani marhite pakobasyomu marsangap debata. Hadirion ni debatado na pinatuduhanmu. Alani pararon debatadui di ngulum. Leono ni debatado akan narikot tuho dung pensiok ko sian ulaun haparalon secara administratif. Di bagasan hai pasok ko dot amang. Di pargogoy debata tok toko di paso-paso akapoparammu. Dia kaulau nasida ganup. Alanunga di ulau kamu dohot amang dohot akapoparammu. Ulau ni debata gabi marsangap debata. Napaduahon ala lohot do, melekat do tohonan ni di ngulum. Nang pe purna bakti hosonari pensiun secara alternatif. Alai sahat tu ujung ni ngulum do tohonan ni. Noaing makubasi ho non secara non formal nama, tidak secara administratif muse. Ho do hosi pertangiang, molo di bidaho aka ruas ni huriei gale rohana tangyakon sosoi. Ay partohona doho. Molo di daho na ikon si urupon akaruas ni huriai urupi pangido gogo siya debata. Ay partohona doho. Nang pe secara administratif masohoto alay secara tohonan tang masohoto. Toktong si tiruoko dia kaparnguluammu. Dohot keluarga di amang dohot aka peparan. Sitiruon. Asa marhiti patar hasangapon ni debata. Marhiti ulam. Itu yang natadokon transfigurasi ni debata. Hal yang tersembunyi keberadaan Allah, identitas Allah, hadirin debata dari sian pakobasyomu. Marsanga ma debata dia ke ulam. Dita salu namang dotinang tatangyakon nasida. Manguduti ulaun na dung pensiun. Debatama na marsangap. Amin martanya kita. Moliate ma Tuhan hupasahat rohanami tua dopamu di pasu-pasu hodo kami. Sahat diari sadarion dia pinarbadia mo Tuhan. Marulop-olop to dinami Tuhan. Allah di papatar hodo hasangapomu di kami. Marhiti aka ulaun nami Tuhan. Marhiti parsauran nami doto di bagas tangiang marhiti aka hatam na hulau kami Tuhan. Moleati di wali Tuhan. Ajari kami pasauton nasalomon ni roham. Posdo rohan nami. Todim tode perbedaido namian di bagasan ngulu nami lau mangulahoni sudena. Tuhan, hubuah kami aka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Dirawat di rumah sakit Tuhan, dirawat di tonga di bagas nasida, na di bagasan pemulihan. Tuhan, papatar mahasangapommu, marhiti, tangiang nami saluhut na Tuhan. Asa jupang di nasida, las ni roha, marhiti hamalumoni. Papatar ma Tuhan hasangapommu, marhiti pakowesion ya kaparamedis na mangobati nasida. Papatar ma Tuhan hasangapommu, marhiti holong nami, holong ni keluarga, tuak kadongan nami na marsangiti. Las rohanami Tuhan, mangula doho patupau ni sudena. Moleate di wali Tuhan, sai paso-paso ma sudia kapakubasion di tongan ni uriamon. Jalanunga ditotopon, huriam Tuhan aka haputusan si ulah koron nami di bagasan taunon.
marhite rapat huria. Sudah kami salut na Tuhan akar ruas ni huriam doh parhaladom Tuhan. Sai toktong matodimi suruh Tuhan mangul asa tarulah kami sudah ulau ni. Asa cupang hapataran ni hasangapommu marhite sudah na Tuhan. Ale Tuhan de batamanami di bagasan kion dari sadarion. Purna bakti ma sahalak naposom secara administratif Tuhan inanami inang situ bersinaga. Tuhan nunga di hulau nasida ulaumu Tuhan naselilingon. Parar mai bahen hasangapod di ho Tuhan. Jala uduton ninang namiop mamuse Tuhan naposomi ulaun na secara non administratif manang non formal Tuhan. Dongani ibana Tuhan. Saut malomoni roham marhiting uluna dohot keluarga Tuhan salutna. Marsanga mawali Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasaha mapeliata laos marid di mahita. So
Mare de mahita masuk tu acara paruhaton situa na pensiun di HKBP Rawamangun. Sian buku ede nomor 650 sada, ayat sada 2. Amua kadongan na pungunuai di bagas joro ni tuhataon, ita-ida do nuaing di tonga-tongatan na jongjong di joloon ima inata situa rospita borusinaga sian wik Cipinang. Tabegima surat keputusan na jinahaon ni sekretaris ni Huria ima amata situa John ni Siregar. Surat keputusan nomor 01 SK garing SP garing 8 garing 11 garing 2 2026 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 telah diamandemen keempat tentang pensiun Sintua HKBP. Memperhatikan 1. Sintua Rospita Sinaga Esos telah memasuki usia pensiun pada tanggal 6 Desember 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 18 November 2026 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Rospita Sinaga Esos, tanggal lahir 6 Desember 1960, tanggal tahbis 10 September 2017,
terhitung mulai tanggal 15 Februari 2026 pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 15 Februari 2026, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM ditandatangani. Nunga digohi tiki Pangulon Nasida di Huriata. Nama sohok manasida nuaing sian pangulau di Huriai. Alani tamado pahasahato tahamoletion ni rohata tutuhata. Naong madongani jalan margogoyon uhut patauhon nasida salelengon. Lau mangulahon tohonan nasahatu nasida. Akum ni pasahato tado moleate nang tunasida naong makalujaon. Jalan mangulahon tohonan nasidei di tonga-tonga ni Huriata. Alani paborhato tama nasida nuaing lau pensiun. Hamu dongan nami parhalado situa nama masuki pensiun sadarion. Hobar tu aturan doho peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digo hamu pajon parhobason i di Huriaon saat tuna pensiun. Moleate ma di debata napa tahun hamu marhoba sobar tutohonan nasahat tu hamu. Nunga digo hamu pangoloyon na pinada tomunai di na majalo tohonani. Di pasahat hamudo na pinangido ni hata ni tukata na madok sahat ula tohonami. Anggiat ma gabi pasu-pasu di Huriata. Jala gabi pelian na hucus di debata dohot hatotugu ni haporsyaon diaka naung hinabosam muna. Atong martangiang mahitam. Ale debata nami di bagasan Yesus Kristus. Rodo hami tuado pamu lau pasahaton hamaletion ni rohanami. Siala pangurupiyommu diaka naposom mangulahon hasituaon di Huriaon. Sadarion pensium ma nasida sian ulauni. Saya lehoma tiur niroa nang hahipason di nasida madai hinauli nitiki pensiun songon jolma na marpakilalaan marroha jalan martoddi hobar tuloma ni roham. Togu-togu jala ramoti manasida ganopari ras ari asa toktong manaili tuho aisian hodo haruruan ni hadamion las niroha nang nasa pasu-pasu. Pasu-pasu manang keluarga nasida asarap mangulupon jala makamalation paso-paso na jinalo nasida siyakko. Ale Tuhan, saya pinuji maguarmu, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale naposo ni debata, situa rospita borusinaga. Mardongon pos ni roha di debata ama doot anak na Tuhan Yesus Kristus, dotod di perbadia. Pensium mahamusian parhobason hasituaon, mamuka sian sadarion. Di paso-paso tuhata Yesus Raja ni Hureima, pakkobasyom muna nasa lilingon. Jala di ramoti ma, hamu diaka ari-ari ni ngolumuna. Jala di parrokai hamu madai hinauli, nitiki pensiun, diaka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Tu somadong ketua dewan. Tu inang napesiun. Pinuji ma debata dihasi dot kolong rohana. Boy sahat tohonani diulai inang. Atas nama ruas ni huriata doho parhalado. Pasahaton mauliate di pakobasyom muna. Jala sian ruas do hurian huriata.
pasahaton nami ma songot tadda hamolateon di hurio di pakubasun ninang na salilingon. Itu dia, Ma. Itu dia. Pasak, Ma. Mula tema di hudulata mahitaka brahma parhaladu sima taudu timarkor kita jala tisoma ala inang. Soma. Mau lihat tema
di pasaha rohata parjolo tutu hata perdikan bahasa ala dileo dihita tiki boy beribadah hita di Sadarion di jam 10 moliate ma di tuhata di pasaha rohata moliate ma nang pasaha tu amang inang padita talumo bima di amang pandita resort na mga kesempatan diaw di Sadarion madok hata ima di acara purna baktiku tutu di Bagasan Sadarion. Moliate mamang songoni manang di sudi akka dong aku parhalado baik na martohonan dohot na somartohona pe. Moliate ma di persoratan na salilingon ang giat ma gabi uap na khusus tutu sude pelayanata di tuhata gabi marparbue na denggan may dinguluta. Songoni ma dihamu amang inang ruas ni HKBP Rau Mangunon. Ala dila kamu do diau kesempatan melayani au selama kira-kira 8 tahun di gereja HKBP Rau Mangunon. I madok mole ati gudang daw tuhamu na amang inang di kepercayaanmu na nama bainau gak bisa ada perhalado di huria HKBP Rau Mangunon. Moliate mamang dohot inang di sudena dengan ni rohamuna. Tarlumo bima di wik nami wik Cipinang di hamuna amang inang wik Cipinang molo tunggodang pe pelayanan nami na hurang denggan di Jolomuna. Saya rap martangyang mahita tujuluanon asalam denggan pelayanan ni akka situa na dong di HKBP Rau Mangunon. Asal lembar parbue matutu pelayanan di tarlumobi mai di huria HKBP Rau Mangunon songoni manang di wik Cipinang songoni masih pasaha toku hata mauleate Tuhan Yesus memberkati. Tau duti acara ta ima madok kata mewakili ruas Amang Benardo Datubara. Horas, Shalom, Shalom. puji syukur atas berkat dan anugerah yang Tuhan berikan kepada kita sehingga kita dapat beribadah di minggu siang ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang dan Inang Sintua yang melayani, jemaat yang beribadah, terima kasih atas kesempatan untuk mewakili saat ini. Saya mewakili Wik Cipinang mengucapkan selamat atas Purna Bakti Inang Sintua Rospita Boru Sinaga atau Opung Matthew Boru yang selama pelayanan bertugas selama 8 tahun, baik pelayanan yang berduka maupun kebaktian di gereja dan di WIK. Kiranya apa yang sudah dijalankan Inang Sintua dapat dilanjutkan oleh penerusnya. Kiranya Inang dan keluarga selalu diberkati Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih, amin. Acara berikutnya madok kata mewakili Parhalo Amang Sintua JTS Panjaitan. Horas madita salutna. Horas. Tapuji ma tuata siala saat ditikyo diraboti ta boi ta marpungu beribadah di pukul 10 pagion.
nau parsangapi hami amang pendeta resort opung mana perpanjaitan suang songoni dongan parhubas nami amang sintua nadong di AKBP Rawamangun tarlobi mana wolongi hami amang inang napo sobulung nama dohoti perminggon di jam 10 pagion. Songon nataboto sadarion ima purna bakti inang sintua Rospita Borusinaga. Kami songon mewakili parhalado, parjolo madok moleate inang. Siala kebersamata saleleng nahurang lobi 8 tahun di AKBP Rawamangun. Nakin nungai do amang pendeta, purna bakti secara administratif doi. Alani inang gomo supangi doami. Nak petung inang purna bakti. Alai tong maurupan inang ami. Songot takas di boto inang di wik Cipinangon sangat godang si urupata. Molo inang purmada bakti sadarion berarti hurang mak anggota pelayanan di wik Cipinang. Sialani inang gomo sami mangido asa tong inang tetap melayani. Molobo inang tong ma urupan inang ami asa boi taririt muse pengganti ni inang. Asa boi mardalan dengan ulau ta di wik Cipinang. Kami mewakili parhalado selama kurang lebih 8 tahun. Pasti adong do. Hata tingkah laku pembahenan. Naso pasturohan inang. Mardomu tu sinang. Salpon inang masudei. Alai bereng minang ma balgani asini rohani tuani dihita. Ilea kita kesehatan sahat naboi diujungi inang parhobasin inang sahat tu tiki sadarion. Jadi saya tuatama nama masu-masu ulon inang salelengon gomo supangi dohami muse tangyo kokinang hami asa margogo hami dongan inangon lao makobasi huriah KBP Rawamangun di masing-masing wek. Selamat purma bakti nang, Tuhan memberkati. Horas. Tapa ujung maparminggota hamu akamang dotinang, mari demeta siang buku di nomor 15 ayat 4 jongjong mahita. Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan do naso libasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu kami pelian nami tuko. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hoparhasyang kami pelianon pati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada kami godang ni sileon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
nasanani lehoni pamataku osadong Aliama nami na di Banua Kijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongoon songon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amen. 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 Di jolo mahita marsi jalangan dohot dongan na pensiun.